Assalamu alaikum warahmatullah. Onorá fottí zon keén asón? Acá gorí onorá fottí zon ze ziyát asó yíat bála asó, hás gorí aññí bála así onorár dowati. Aziya aññí onorár muúntun areggúa gramaror seb loiyóre házir. Tóile gramaror seb kibá made aññí daháiyum de lesson 8 ore daháiyum. Tóile lesson 8 mane óilde 8 nombor sobok, zibá niki basic English grammar asé ibár. Tóile eçé 1 nombor made ibá óilde lastor sobok, kiyór hoilé, zibá niki sentence onoráre nodoilla sentence daháilam, ibár lastor ibá sobok. Ibá baade onoráttun uggúa cóñço mikká forikká loó zaibo, zibár made onorá zodi faror hoilé bicí cúkuriya óibo. Buijjó né? Hétolla mukósto goríba, onorá cúndor gorí yad goríba, hone hone zano, hone hone giya goró, yían sai fariyum. Buzí faijjó né? Acá gorí buijjó. Tóile aziya óilde ibá lastor gramaror sentenceor sobok. Tóile onorá fottí zonor beci cúkuriya, onorá cúndor gorí fonná foródde yíanolla. Tóile aziya aññí onoráre daháiyum de zibá niki optative sentence asé ibá. Tóile optative sentence haré hoó? Tóile optative sentence bolte zi niki añára Ruáingga hotár made dua gorí dódde hotá dó, adás arzu tamanna buzá de hotá zin asé, inoré optative sentence bóli eré hoó za. Tóile optative sentence mane ki? Dua gorí dódde hotá dó, adás arzu tamanna buzá de hotá zin asé, inoré optative sentence. Arzu tamanna buzá de hotá inoré yó optative sentence bóli hoibo, dua gorí dódde hotá zin asé, inoré yó optative sentence bóli hoibo. Tóile dua gorí dódde mane hotá hondilla, dua gorí dódde yían hondilla. Dóro mesal, aññí eggúa burá manúicoré modot goijjí, burá manúic ibá lastottún dua gorí dódde añálla bóli hondilla hoilé, añár matá nisi oró, tuáñre yá ki manúicoré modot gorábar. Aró héndilla aró muúntu aró manúicoré ki gorábok, tuáñre modot gorábok. Hénke ekkán dua gorí diya. Buijjó né? Yían óilde optative sentence or made ki goríbok, bólibo. Tóile maa bafe fuaindóre dua gorí di. Mane toré sul zeto heto ki dók, hoiyat dók, hénke gorí dua gorí no de. Tóile híba óilde ki optative sentence or made ki goríbok, bólibo. Héndilla optative sentence mane óilde héndilla dua gorí dódde hotá dó, adás nizor arzu, icca, tamanna buzá de ibáre optative sentence bóli eré hoibo. Tóile 1 nombor sentence or made sai, 1 nombor sentence or made hoódde, "May Allah bless you." Allaye dase tuáñre hedayet dók. "May Allah bless you." Allaye tuáñre hedayet dók, Allaye tuáñre rahámot gorók. Tóile hénke gorí ki gorí diyé diya? Dua gorí diyé. Allaye tuáñre rahámot gorók, Allaye tuáñre hedayet dók. Hénke gorí ki gorí diyé? Rahámot, giya, sorry, dua gorí diyé. Tóile yían óilde optative sentence or made óibo. Yá baade 2 nombor or made, "Long live Arkan." Arkanoré lamba hoiyat dók, en mane Arkan hódiyan lamba din foijjonto tiki tákok. "Long live Arkan." Arkanoré, Arkan hódiyan dase lamba cómoi foijjonto, lamba thaim foijjonto Arkan hódiyan tiki tákok. Hénke gorí Arkanolla ekká gorí ki gorí diyé, dua gorí diyé. Buzí faijjó né? Hétolla bóli "Long live Arkan" hódiyan optative sentence or made gólibo. Yá baade asé de, "May she always smile." Smile mane muk gali háñcon, mane yíantu muk gali háñcon no, yíantu kúci buzá dua. "May she always", may she, híba dase, always, hámica, smile. Smile mane muk gali háñca tákok, mane híba hámica kúci tákok. "May she always smile." Híba dase hámica kúci tákok, yá ki kúci asé. Aró muúntu héndilla hámica ki tákok, kúci tákok. Hénke gorí ki goijjé hoiyé. "May she always smile." Híba dase hámica ki tákok, kúci tákok, hénke gorí hoiyé. Yían optative sentence or made gólibo. Yá baade asé, "May they be protected from harm." "May they be protected." Protected mane óilde hefazot tákon. From harm mane óilde hóraf, hórafottún. Hondilla hóraf hénke hoilé, zin niki galla hóti óde héndilla hóraf. Buzí faijjó né? "May they be protected." Ítara dase hefazot rakók from harm mane óilde kiyottún, hórafottún. Hórafottún mane nizor zanolla hóti óde héndilla hóraf zin asé, hínottún ítarare ki rakók, hefazot rakók. "May they be protected." Ítara dase hefazot rakók from harm mane óilde kiyottún, héndilla háni óde héndilla hamottún, mane hóraf hamottún hénke gorí. Yíano dua gorí diyé, hétolla bóli yían optative sentence or made gólibo. Yá baade asé de, "May you live long." "May you live long" mane óilde tuáñre lamba hoiyat dók. "May you live long." Allaye tuáñre lamba hoiyat dók, hénke gorí ki goijjé hoiyé. Buijjó né? Iín óilde optative sentence. Yá baade yían nizottú 2 nombor or made, yían nizottú last or zibá sentence asé, íba óilde exclamatory sentence. Tóile exclamatory sentence, exclamatory sentence ibár ki mane ki hoilé, exclamatory sentence mane óilde nizor hotár made feeling ore buzá de ibáre hoóde, certain feeling ar otóba emotion ore buzá de ibáre hoóde exclamatory sentence. Tóile Ela feeling hoóde ki, certain feeling hoóde ki, ar emotion hoóde ki, yíanoré buzá foribó. Tóile exclamatory sentence bolte nizor feeling oré buzá de, yíanoré exclamatory sentence buli ore hoibó. Dóro, for example, tuñí hotát mazé 10 lak tiañ faiyó, tóile tuáñttú hondilla laibo, étunor mazé beci kúci laibo, buzá giyé né? Héndilla feeling hodún naiya, ei inoré hoó de exclamatory sentence. Tóile ar de asé dóro, tuñí hotát mazé honódin bol, fottín bol kélo kintu honódin gol nofó, buzá né? Gol nofó. Así mazé tuñí uggúa gol mari faijjó. Tóile tuáñttú hondilla kúci laibo? Oboicco beci kúci laibo. Ibá exclamatory sentence. Tóile tuñí imtihanor mazé fas óiyo, hondilla kúci laibo? Beci kúci laibo. E kúci yían óilde exclamatory sentence. Hétunor mazé kúcir thaim mazé tuñí bout dhilla goríba, ín óilde exclamatory sentence loi ore goró diya, buzá né? Yá baade asé de héndilla, zendilla niki dóro, tuáñttún, mesal Allaye no gorók, tuáñttú théng ekkán ki ói giyói, hári giyói dóro. Tói tuáñttú hondilla ocánti laibo? Allaye none, Allaye gorí félai diriya. Hénki ore ocánti zahir no goríba, ín óilde exclamatory sentence, exclamatory sentence mazé golibo. Tóile ek kúcir óddo ar de asé ferecaniré zahir gorí de ziyán asé, yíanoré ki hoibó? Exclamatory sentence. Kúcir óddo ferecaniré zahir gorí de yíanoré ki hoibó? Exclamatory sentence buli ore hoibó. Mane nizor feeling óddo ar de asé héndilla, ki ore, certain feeling hotát mazé ói zagói de héndilla feeling óddo, ar de asé, héndilla kúcir feeling oré ki hoibó? Exclamatory sentence buli ore hoó zaibo. Tóile zendilla mesal sailé añára ehón buzí farim, "Bravo, you have done a great job." Bravo, bahádur beça. Enkó no maincé, "Bravo, bahádur. You have done, tui gorí félaiyos, a great job." Ekkán bála ham goijjós. Great job mane óilde bála ham. Bravo, bahádur. Bahádur, tui bahádur enkó de. You have done a great job. Tui de asé ekkán beci dhoóñr bálai ham goijjó, dhoóñr ekkán bála ham gorí félaiyó, enkó de. Zene bahádur, toddóil bála ham gorá foribó, tui ekkán beci dhoóñr bála ham gorí félaiyós, enkó de. Yá baade yían óilde, tui bahádur enkó de zahir goijjó de né, tóile yían óilde exclamatory sentence. Yá baade asé de yían dui nombor mazé, "What a wonderful land Arkan is." What a wonderful land Arkan is. What a wonderful, wonderful mane taajjub, buzá né, cúndor. What a wonderful, ki taajjub, land, zaga. Land mane ki? Zaga. Arkan is, Arkan hoóde yían hondilla taajjub, hondilla cúndor, taajjub lage de héndilla zaga yá, enkó de. What a wonderful land Arkan is. Arkan hoóde yían de asé hondilla ekkán cúndor, hondilla ekkán taajjub ki zaga yá, enkó de, nizor feeling ziyán asé, dilor mazé guzoredde añárattún, yíanoré ki gorí diye, zahir gorí diye. Hétolla bóli yían exclamatory sentence or mazé golibo. Buzó né? Yá baade asé de, "How happy you are." How happy you are. Tuñí hondilla kúcit asó yá. Enkó de. How happy you are. Tuáñttú hondilla ki lager? Kúci lager. Enkó de. Tóile how happy you are. Tui beça hondilla kúcit asó sa. Enkó de. Ói. Buzó né? Yían óilde exclamatory sentence. Tóile ar ekkán hotá, exclamatory ziyán sentence asé, exclamatory sentence or last ottu giya aiyé, exclamation mark aiyé. Exclamation mark mane ki? Exclamation mark óile zibá niki uggúa dait dibo, nisottú uggúa fura dibo, onora sentence inor last ottu deki faro diya, ei in óilde exclamation mark buli hoó. Tóile exclamatory sentence baade exclamation mark diya fore. Buzó né? Yá baade asé de sair nombor mazé, "Phew, you're a liar." Phew. Phew mane óilde Rohingya hotár mazé si, hén no hoó mela fuain diya. Ibáre hoó de phew. Mane si, you are a liar. Tui uggúa ki? Misá hotá hoiya. You are a liar. Tui uggúa ki hoiya? Misá hotá hoiya. Enkó de. Si, tui uggúa ki hoiya? Misá hotá hoiya. Yá baade asé de fañs nombor mazé, "What a pity." What a pity. Ki corom sára yá. Pity mane corom sára, corom ore yó hoó. Buzó né? Ki corom a. Pity mane corom. What a pity, ki corom a, ki corom lager a. Pity mane corom ore yó hoó, ar de asé hoctó ore yó hoó. What a pity, ki hoctó bazi, enkó de. What a pity, ki hoctó, hén hoi fariba, ki corom a, hén hoi fariba. What a pity, ki corom a, yáte ki hoctó yá. Enkó de nizor feeling yíanoré ki goijjé, zahir goijjé. Acá gorí buzí faijjó.